Hörður, hörku slagur í kvöld, svona sóknarþurði í síðari hálfleik og svona kannski einhver svona darraða dans gerði að verkum að Njarðvík sleppur hérna í kvöld með sigurinn eða ekki? Jú, bara svona taugatrækt einhvern veginn, fannst mér seinna álíkurinn og hérna vorum svolítið að flýta okkur svolítið mikið eins og værum 15-20 stuðum myndir þeir og vorum bara 4 stuðum myndir með svona sóknarleikurinn aðeins öðru í seðaldurinn við hann hefur verið í vetur og hérna, við erum búin að vera mjög þólmóður og finna lausnir á því sem að heilin er að reyna að gera á okkur sem við gerðum vel á köflumenni í kvöld en á sama tíma þá hérna, þegar við þurftum á því að halda að vera skynsamar og hérna, þólmóður þá voru það ekki. Það er leikmaður að koma uppbóðslega sterkt upp núna í Keflavíkurliðinu, Anna Ingunn, hversu mikið jafnvel býr ennþá frekar í henni, hann er framtíðarstjarna á ferð? Hún er bara hörku góð í körfubolta og hérna, eins og margar aðrar í okkar liði og þetta er hérna, búið að vera stígandi hjá henni öll þessi ár sem við erum búin að vera hjá Jónni. Þannig að hérna, og það er alveg meðvitað hjá okkur líka og hjá henni að taka alltaf eitt skrif inn og eins og þá erum bara að standa sig rosalega vel eins og margar aðrar sem að hérna er að taka stærri hlutverk heldur en hafa verið að gera síðustlegin ár og það er eitthvað sem að við hérna erum ánægð með þótt að úrslitin í kvöld hafi ekki verið eins og við höfum hérna vonast eftir. Nú fyrst umferðinni að ljúka svona með hvernig hún hefur spilast, áttu von á því að þetta hreinlega verði blóðu barátta sætin í úrslitakeppninni? Ég veit ekki, ég hef hérna var hann ekki alveg komin það langt að hérna spá í úrslitakeppninni núna og spá í einleiki einu en á sama tíma þá hérna viljum við alltaf vera hærra heldur en fjórðasæti eða hvað er við viljum vera hérna með heima allar rétt, þannig að hérna, ég vona að við séum ekkert að spáði því hvort við séum að koma til úrslitakeppninni ekki. Takk fyrir, Hörður. Snúð, takk.